Allora siamo in pista con Natale Casalboni. Zanini che parte con la Delta numero 326. Ingresso curva 2, quindi problemi già per Ivo Zanini, che però da questa postazione non vediamo. E intanto passa Casalboni. Stato dietro ad Alessandro Cornaggia. E a Veronella. Con questa vettura. fatto proprio Casalboni in curva 1, Casalboni in difficoltà, Casalboni in difficoltà perché riesce a passare anche